Sayaga, jaga mundut Ida Batara Tirta, sapunika. Jaga kapundut kajabayan ring jaba tengah, jaga ngamargiang pasegeh agung, sapunika. Layak bangun itu ya, kaplok kan. Mau bangun ya, kaplok ini. Sami pinaka suksma. Inggih, lanturang sané mangkin Bahaya Dwi. Inggih, nglantur sané mangkin. Om Suddha Mam Swaha. Ring titiang muputang paletan kaping kalih mungguing édan ring makudang-kudang pura. Raris ngawit saking mangkin Ida Betara. Atur kadi wau, gumanti. Tunas titiang ring pangayah sané wénten nampek iriki ring Sor Sanggar Surya mangda nglarang gelar sanga dué. Inggih, lanturang sané mangkin pangayah dué, majeng ring Ida Sang Betari Sapeni, Betara Pakemit Karya saha Sang Hyang Rari Angon. Inggih, durus ayaban sepisanan. Inggih, sané mangkin lanturang pangayah dué, majeng ring Ida Batara Tirta Kahyangan Jagat Sad Kahyangan sané katur, sané jaga katuran ayab kadi mangkin. Durus. Menawi sampun sida tegep mungguing piranti pikayun nglarang pamuspan sané pacang. Kara sodana. Om Swaha. Om Ati Suda. Puja Trisandya ngawit. Om Uttamiyasya nirwikalpa niratiyata suddha dewa. Inggih, tedun kawangin pangarcana dué majeng ring Ida Sang Hyang Ardha Nareswari. Inggih, ngiring kawitin. Ngiring saking mangkin kawitin mangda sayan-sayan biah utawi tong sampah utawi genah bis sapunika. Inggih kadi sapunika pakéling titiang, raka rai punika mangdané. Sekatahing pangawataran Paduka Betara punika putri wénten pisan dados ngardi kayun sané dini. Kidungan pangawataran sané. Dokter. Niki napi ampun, Dokter? Raris ring sasampuné mangda prasida matemeng pun sansane maraga. Nah, sangkaning manawi Yén menapi ngawin nika tetampan antara kabusuk sira. Riantuk nika sareng kasengguh. Tur manah kapayun nika sansane ngrasa. Watan masih temen kabusuk sira tiga. Mumpung wénten prasida wénten. Inggih, menawi sampun, inggih, kapertama ring Surya, durus. Pertiwi, inggih, durus, kawedé. Kawitin, tunas titiang pangayah sané wénten ring Sor Sanggar Surya mangda ngamargiang gelar sanggar. Pakemit karya miwah Sang Hyang Rare Angon. Durus kawitin. Inggih, lanturang pangayah druwé, ngayabang sapakara sané katur ring Ida Betara Tirta. Inggih, durus kawitin. Pun Sri Punta. Enak pada ayuhan nalikanang jatuh pareng lawan Sri Punta. Mangkana pakon Sri Punta. Aduh. Nah, cening, cening. Nak né mula né utama usaha. Pangida. Inggih, durus kawitin. Inggih, matur pangayabang, ngayabang sapakara sané katur ring Ida Betara Pon Raja Karya, matur aturan ring Ida. Lantur sané mangkin. Inggih, nglantur sané mangkin ngayah pawedan, jaga ngatur tirta panglukatan, raris pikayang ring para pamedek druwé sareng sami. Durus. Inggih tedun, ngraris kaping kutus muspa antuk sekéh ngiring kawitin. Nunas tirta sang paayab drué sajeroning ayab upakara nyanggra Galungan ngawit saking Ida dané wusan muspa sekar inggihan kawangén punika. Sané pacang bakta budal ring puri ring jero suang-suang, dados catur tirta punika antuk jaga kanggén ngedil sapunika. Sampun Ida dané puput ngaturang payah-ayah. Risampun puput menawi ta ngaturang payah-ayah, durus taler nyujur genah ring pedangin sapunika jaga iring masandekan. Atur boga sumatra. Dangsilé dini ya, jajan. Pang maju dangsilé, Dék. Sing, udah kayu. Ini bedah nih, macam. Ada Kurawa, ya, ada kalah serang niki.